Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Валентина Русаева. Нош кутском валтӥсез бордысен. Кышкытлыкъя режим ялэмын луоз Удмуртиын. Таӵе пуктэт кутэмын вал кивалтэтысь комиссиен. Кышкытлыкъя режим ялонлэн мугез — юослэн быремзы. Вуттэмын луоз-а Кезысь школа? Лэсьтӥськисьёслы но люкето зоръёс. Дышетскон юртэз ар пумозь ӝутыны чакламын вал. Каръёсын ужась егит дышетӥсьёс но уксёен юрттэт басьтозы. Азьвыл 40–60 но 80 сюрс манет гуртэ берытскем педагогъёслы гинэ чакламын вал. Пӧртэм удысъёсын ужаса гинэ табыш поттыны луоно. Мичурин нимо возёсын эшшо одӥг ӧрез усьтӥзы, табере соос нылпиослы фарш лэсьто. Игорь Шувалов, ВЭБ.РФ корпорацилэн кивалтӥсез, вылӥ дунъяз Удмуртиысь моногородъёслэсь ӵектосъёссэс. Проектъёсын тодматӥзы кар кивалтӥсьёс. Одӥгез соос пӧлысь Игорь Шуваловлэн ӵектэмезъя кылдытэмын карысь адямиосты огазеясь инты. Котькуд городын со аслаз луыны быгатоз но, эскеронъёс возьматӥзы, уноез адямиос верало пешеходъёслы гинэ чаклам урам сярысь. Та малпанэз улонэ пыӵатыны дась ни Глазкарын. Вазиськизы уж бергатӥсьёс но. Воткинсклэн кивалтӥсез Алексей Заметаев вераз, бадӟым ужъёс борды басьтӥськыку одно ик лыдэ басьтоно историзэ но лулчеберетсэ. Нош Сарапулын али тямыс ӵектосъёсты улонэ пыӵато, ваньмыз соос Кам ярдурысен герӟаськемын, вераз карлэн кивалтӥсез Александр Эссен. Соослы луыса 160 выль ужан интыос кылдозы. Но юрттэт кулэ луоз займъёсын. Пумиськонлэн пумаз Игорь Шувалов пусйиз: Удмуртиын зэм но команда ужа, озьы бере пайдаез но, юрттэт но одно ик луоз. Сизьым толэзь куспын Удмуртиысь предпринимательёс пичи но шор ужбергатон ӧрез азинтыны юрттӥсь МСП корпорациысь миллиард манетлэсь ятыр капчиятэм кредитъёс басьтӥзы. Кытчы кутэмын коньдон, корпорациысь ӧнерчиос чаклазы. Насосэн ужан тӥрлык одӥгаз пичи предприятиын лэсьтэмын. Кытын со кутӥськоз, уг верало, со ивор ватэмын. Куке но та предприятиез ИжГТУ-ысь куинь аспирантъёс кылдытӥзы. Нырысь ужаны кутэм уксёзы 600 сюрс манет вал. Со уксёлы гидростанциос бичаны кутскизы, нош бӧрысь асьсэ разработкаоссы борды басьтӥськизы. Берлоез поездлэсь ӝоглыксэ будэтонэн герӟаськемын. Элькун тӧро та малпанэз одно ик РЖД-лэн кивалтӥсез дорозь вуттоно шуиз. Озьы ик Александр Бречалов пусйиз, ӵапак таӵе компаниос азинлыко луыны кулэ. Здесь с претензией на постоянные инновации, постоянное развитие, потому что если серийка, это просто, это, ну, как бы относительно просто. Наладил, потом только продуктовую линейку меняешь, просто меняешь технологии, а у вас каждое изделие новое. Это очень классно. Давайте просто подумаем, как, чем можно дополнительно помочь. Та предприятие МСП корпорациысь 9 миллион манет кредит басьтӥз, солы луыса табышсы 40 миллионозь йылӥз. МСП корпорациысь капчиятэм кредитэз уже кутӥзы тросэз шаерысь ужбергатӥсьёс. Оглом коньдонэн юрттэт миллиард манетлэсь ятыр сётэмын. Ӵошатоно ке, 2016-тӥ арын та лыдпус 100 миллион манет гинэ вал. Кышкытлыкъя режим ялэмын луоз Удмуртиын. Таӵе пуктэт кутэмын вал кивалтэтысь комиссиен. Кышкытлыкъя режим ялонлэн мугез — юослэн быремзы. Дугдылытэк зоръёслы луыса гуртоос уг быгато бусыосы пырыны. Элькунлэн лымшор ёросъёсаз ю-тысь вуэмын ни, но зоръёслы луыса соос выдэмын. Нош уйпалан ю-нянь вож на. 25 ёросъёс пӧлысь бусыосы потыса вуттӥзы 13-ез гинэ. Гурт возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, шӧдскымон ыштонъёссы 280 гурт возёсъёслэн но 450 фермеръёслэн. Элькун кивалтэтлэн тӧроез дорын ортчем кенешонын йылпумъян лэсьтэмын вал: вазиськоно Элькун тӧролы 15-тӥ гудырикошконысен кышкытлыкъя режим ялон сярысь. Таӵе амаллы луыса гуртоос ватсаса юрттэт басьтыны быгатозы бюджетысь. Ыштонъёс адӟизы элькунысь 213 муш бакчаос но бусыосы яд суретъёссы пазям бере. Соослы кун юрттэт вуыны быгатоз. Со пумысен али уж нуиськом, шуиз туннэ Ольга Абрамова Чечы Спас ярмаркаез усьтонын. Светлана Добрякова пыр-почгес. Вуоно гужемозь чечыен улыны мылкыд карисьёс туннэ Ижкарысь Киров парке лыктӥзы. Татын Чечы Спас ярмарка усьтӥськиз. Азьвыл аръёсын ӵошатыса вузкарисьёс ӧжытгес. Зоръёс сэрен мушъёс ичи чечы вайизы, шуо мушкасьёс. Самой тросэ октылӥм вал 55 килограмм семьяысь. А туэ тани, ну, туэ, может, 10–15 луоз, но солэсь ятыр уз луы. Вот туэ туж ичи. Можно шуыны, даже куинь пол мар, ньыль пол ичигем чечы туэ, кылем аръёсын лыдъяса. Мукетыз ужпум — бырем муш семьяос. Куд-ог возёсъёс бусыоссэс яд суретъёсын пазямен, элькунамы 213 муш бакчаослы изъян ваемын. Югдуръя гурт возёсъя министерствоын кенешонъёс мыно, шуиз министр Ольга Абрамова. Безусловно, будем пытаться улучшать взаимодействие между сельхозтоваропроизводителями и пчеловодами. Это первая часть вопроса. Второй момент — это то, что мы сейчас работаем над возможностью возмещения потерь, которые понесли пчеловоды в результате ситуации с гибелью пчёл. Ыштонъёслэсь быдӟалазэс туннэ вераны уг луы на, шуиз министр. Югдур палэнтӥ ортчиз Вавож ёросысь Фаина Жагиналэсь муш бакчазэ. 26 ар удыссэ нуытозяз чечылэсь кулэлыксэ со умой тодэ. Котькуд турын-куар сётэ аслэсьтыз чечызэ. Со понна ик умой ини. Мон тани качаттыкым туж яратӥсько дегустировать карыны, шӧмзэ разной шӧдыны, валаны. Чечы умой желудочно-кишечный трактлы но умой, сюлэмез но юнгес каре. Сэре ӵемгес сиёно ке, туж умой юрттэ иммунитетэз возьыны. Та дыре элькунамы 60 сюрс муш семьяос лыдъясько. Соосты рос-прос чаклан понна министерствоын муш бакчаослэсь картазэс кылдытыны малпало. Нош 14-тӥ куарусёнэ Удмуртиын нырысьсэ мушкасьлэсь нуналзэ пусъёзы. Муш вордӥсьёс но, чечы сиыны яратӥсьёс но ӵош. Выль чечы яратӥсько сиыны. Просто огшоры пуньыен. Пуньыен, сушкаен, чай юыны. Пуньыен тусьтысь омыръяса сиыны чечыез туж ческыт. Но уката но ческыт потэ бадӟымезлы но, пичиезлы но тӥни таӵе сюсьысь сюпсьыны чечыез. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». 3 аресысен нылпиослы чаклам сиён фарш лэсьтыны кутскизы Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын. Кун регистрациез ортчыны курадӟизы ке но, тыршемзы пайдаен берытскиз. Табере Вавож ёросысь ваньмаз сямен нылпи садъёсы но школаосы та возёсысь фарш вуэ. Мичурин нимо эштосын пусъё: ужан удысъёс трос пумо луыны кулэ, соку гинэ возёс бадӟым табышен ужалоз. Ольга Митрофанова сӥльлэсь сиён лэсьтон цехын сое усьтэм дырысен куатетӥ арзэ ужа ни. Табере кынем синъёсын пельнянь кутыны, котлет лэсьтыны, тефтели бергатыны быгатэ. Та кышномуртъёслэн киоссы 40 минут куспын 10 подносэз пельнянен тырмыто. Ческыт потэм, наоборот. Ческыт потэм. Мон, например, яратӥсько ужаськыны. Ма, мар, мон татын ужасько но, куддыр столовой но косыло ужаны. Мынӥсько ваньмыды ужаны. Куать ар талэсь азьло переработкая цехын куинь адями гинэ ужаз. Но кулэяськон будэмен ватсаса басьтӥзы ужасьёсты, кыкетӥ смена усьтӥзы. Табере татын сӥльлэсь 30 пумо сиён лэсьто. Ар кутсконын нимысьтыз нылпиослы шуыса фарш дасяны кутскизы. Для обычной продукции, для полуфабрикатов у нас существует декларирование, подтверждение качества. А на детское питание идёт госрегистрация. То есть более жёсткие требования. Очень долго мы не могли получить. Очень много документов нужно было дополнительных ещё. То есть мы месяца три-четыре только вот это всё получали, вот эти госрегистрацию проходили. Кун регистрациез тулыспалэ ортчизы. Табере 3 аресысен пиналъёслы чаклам фаршез Вавож ёросысь ваньмаз сямен нылпи садъёсы но школаосы вутто. Уж табышо, уг вато возёсын. Сӥльлэсь сиён лэсьтонъя цех котькуд толэзь миллион манетлэсь ятыр уксё вае. Свиноводствоен ми заниматься кариськом, со убыточной луыны кутскиз, сӥльлэн дуныз усиз, и соин ик ми лэсьтӥмы асьмеос переработкамес. Выручкамы по году луэ 246 миллион, а прибыльмы 46 миллион по году тоже. Среднемесячной зарплатамы одӥг адямилы милям 35 сюрс. Мичурин нимо возёсын пусъё: одӥг-кык удысын гинэ бадӟым табыш уд потты. Соин ик ужало пӧртэм ӧръёсъя. Йӧл кыскон но нянь, бакча емыш будэтон сяна, муш вордо, яблок садзы вань, рапс заводзы ужа. Елена Егорова, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Ар пумозь школа юртэз йылаз-пумаз вуттоно. Таӵе ужпум пуктэмын Москваысь лэсьтӥськон предприятие азе. Отысь ужасьёс Кежысь дышетсконни бордын тыршо. Лэсьтӥськисьёс кыкетӥ этажез бордын ужало но куазь люкетэ. Кӧнялы соос кылё графиклэсь но, вуттэмын луоз-а чаклам дырлы школа, вералом таяз адӟытонамы. Татын школа кулэ, озьы бере лэсьтӥськон кутскемын луоз, верамын вал элькун тӧроен мийым. Александр Бречаловлы Кезе вылыкуз шугъяськытӥсь ужпум сярысь веразы улӥсьёс. Каргуртын нырысетӥ школаын кулэезлэсь кык поллы тросгес пиналъёс тодон-валан люкало. Классъёслы пӧрмытэмын учительской, эмвисъет, кылиськон инты. Озьы но кабинетъёс уг тырмо. Та школаез Кезысь 15 ар пала возьмазы. Юрт кирпичлэсь луоз. Бордаз аслаз котельноез. Школаез пуктонын 80 адями тырше. Юртэз соос ар пумозь вуттыны кулэ. Нет, сложности, конечно, всегда бывают, но основной сейчас фактор — это погодный, на самом деле, да. То есть лето дождливое очень, вот, только это, в остальном всё в порядке. Срок сдачи у нас декабрь 19-го года, декабрь 19-го года. Ну, думаю, да, успеваем, успеваем. Графиклэсь кӧня ке али кылё, куазь уг сёты пуктӥськыны вовремя. Калыксы тоже кӧня ке ӝегато ужез. Но малпаськом, что подрядчикмы быгатоз, лэсьтоз вовремя милем та объектмес. Юн та милем кулэ. Лэсьтӥськисьёс али кыкетӥ этажез, коммуникациос бордын тыршо, лэсьто сюрес. Нош али ёрос администрациын пусъё: выль школа лэсьтэмын луиз ке, шугъяськон кылдоз педагогъёсын. Соин татын соослы улон интыос но дасяло. Оглом кулэ луоз 30 дышетӥсьёс. Ог люкетэз лыктозы нырысетӥ дышетсконниысь, нош мукетъёссэ возьмалозы вузъёсысь. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Туэысен элькун каръёсын ужась егит дышетӥсьёс но уксёен юрттэт басьтозы. Таӵе ивор шараямын вал мийым Александр Бречаловен шаерысь дышетӥсьёслэн ортчем конференциязы. Азьвыл юрттэт чакламын вал ёросъёсын ужась педагогъёслы гинэ. Уксёен юрттэт басьтӥсьёслы куронъёс трос ӧвӧл. Нырысь ик егит ӧнерчи вузэз йылпумъямын но солы 35 арослэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Нош школае ужаны со лыктыны кулэ дышетскемзэ йылпумъямез бӧрсьы ик. Элькун министерствоын пусъё: таӵе вамыш егит ӧнерчиосты кыскыны юрттоз. Ижкарын, кылсярысь, уг тырмо англи но ӟуч кылъя покчи классъёсын тодон-валан сётӥсь педагогъёс. Уксёен юрттэт ёросъёсын ужась дышетӥсьёслы быдӟа ик чакламын. Нырысетӥ ужан бӧрсьы 40 сюрс манет, кыкетӥез бӧрсьы 60, 80 сюрс манет куинь ар ужам бӧрсьы. В сентябре начинается приём документов, то есть полный год у них уже отработан, а затем пойдут выплаты. То есть осенью начинаются выплаты. Деньги на эти цели в бюджете предусмотрены. То есть порядка 8 миллионов на 19-й год зарезервировано. Ватсалом на, дышетонъя министерстволэн чакламезъя, туэ юрттэт басьтыны быгатозы 200 пала егит ӧнерчиос. 20-тӥ гудырикошконысен пиналъёсты кружокъёсы но секциосы гожтыны кутско. Соин ик дыр вуэмын сертификатъёс басьтыны. Нош кин ке ыштӥз, вылезлы воштыны но ватсаса тодон-валанъя программаос быръыны. Соос туж трос: творчествоя юртъёс но искусствоосъя школаос 7 сюрслэсь ятыр программаос ӵекто. Ижкарысь творчество юртын нуналаз 50 котыр сертификатъёс сёто. Сое басьтыны анай-атайлэн паспортэз, пиналлэн вордӥськемез сярысь свидетельствоез но улон инты сярысь ивортӥсь справка луыны кулэ. Бӧрысь вотэсысь порталэ пырыны, пиналлы тупась программа быръёно. Татын соос 7 сюрслэсь уно. Сертификатъёслы луыса тодмо луиз: шаерысьтымы 75 процентэз нылпиос кружокъёсы но секциосы ветло. Та вакыт кулэяськон бадӟымгес ай но робототехника тодон-валанлы. Со сяна, табере кружокъёс ортчыто дистанционной амалэн но. Сертификатэз уксёен тырмытэ муниципалитет. Тужгес трос, 14 сюрс манет, Глазовын. Выль дышетскон ар азьын Удмуртстатын лыдъязы, кӧня сылэ пиналэз школае дасяны. Озьы, ведомстволэн лыдпусъёсызъя, дӥсь туэ 3 процентлы дунтэмамын. Нылъёслы чакламез, отчы шуныт куртка но пыртэмын, 8500 манет, нош пиослы 8252 манет тыр лыдъямын. Рюкзаклэн шорлыдын дуныз туэ 2300 манет. Та борды лыдъямын на физкультуралы чаклам дӥськут. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, со но туэ ог 300 манетлы дунтэмамын. Анай-атайёслы спортивной дӥсь но пыдкуклы ог 3000 манет тыроно луиз. 11 процентлы дуногес луэмын канцелярской вузъёс. Оглом верано ке, нылпиез школае дасяны туэ семья бюджетысь ог 12-13 сюрс манет висъяны кулэ луоз. Элькунамы оружейниклэн нуналэзлы волонтёръёсты кутон кутскиз. Отчы возьмало 16 аресысен мылкыд карисьёсты. Ижкар администрацилэн пресс-службаез ивортэмъя, шаерамы пыӵал лэсьтӥсьлэсь нуналзэ пусъёзы 18-тӥысен 20-тӥ куарусёнозь. Отын 400-450 пала юрттӥськисьёс кулэ луозы. Волонтёръёсты дӥсялозы, сюдозы, транспортэн нуллозы но сувениръёс кузьмалозы. Нош матысь кӧснуналэ Москваысь Красная Пресня паркын удмурт лулчеберетъя «Гербер» фестиваль ортчоз. Котьку сямен отын Удмуртилэн туризмъя, спортъя, лулчеберетъя луонлыкъёсыз возьматэмын луозы. Вылез — тодмо конструктор Михаил Калашников вордскем дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем «Удмуртская миля» бызьылон. Озьы ик Калашников автоматэз сэрттон-пертчонъя ӵошатскон ортчоз, «Лумбыт лэсьтэмын Удмуртиын» ярмарка ужалоз, куноосты пӧртэм выжы калыкъёслэн сиён-юонъёссэс веръяны, киужъёсъя мастер-классъёсы пыриськыны ӧтё. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.